sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika salah seorang sahabat Nabi yang bernama Abi Dzar Al-Ghifari ingin berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bawatnya ketika Abi Dzar Al-Ghifari berada di hadapan Nabi, langsung Abi Dzar Al-Ghifari memeluk dan menangis dalam pelukannya Nabi. Bawatnya dengan spontan Nabi pun bertanya, "Wahai Abi Dzar Al-Ghifari, mengapa engkau menangis sehingga dengan tangisanmu dapat membasahi dua pipi-pipimu?" Menceritakan, "Wahai Abi Dzar Al-Ghifari, pada Muhammad ini apa yang menimpa dirimu sehingga engkau menangis dalam keadaan tersedu-sedu?" Bawatnya Abi Dzar Al-Ghifari pun membongkar rahasianya. "Duhai ya Rasul, ulun tuan tepu yang bahwasanya engkau adalah Rasulnya Allah. Engkau adalah kekasihnya Allah. Dubena doa-doa gata ban bandum nekabul oleh Allah. Dan dubena hajat-hajat gata ban bandum netunai oleh Allah. Maka nemu doa ziat ya Rasul, semoga Allah nekembalikan tenaga muda lun ni bakwate Tuhannya, ataupun masa muda lun ni bakwate Tuhannya. Ingin lun melalai-lalai lum, ingin lu nak melazat-lazat lam di dalam hal beribadah dan berubudiah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana ya Rasul kun Abi Dzar Al-Ghifari watayuh mudalun awai mampulun sembahyang sunat seurau semalam 1000 rakaat. Mampulun puasa, jangankan puasa wajib, bahkan puasa sunat. Tapi ban-bandum nyanjino katinggal kenangan ya Rasul sebab faktor usia lun yang kaduha. Jangankan 1000 rakaat dalam seurau semalam, 100 rakaat kamu nyum lima. Jangankan luna puasa sunat, puasa wajib ramai di lumpubut. Mengingat faktor usia lun yang kaduha, tenaga lun yang kalai. Watan dengar lagi oleh Rasul terhadap pengakuan Abi Dzar Al-Ghifari. Dengan spontan Rasul mengatakan, "Wahai Abi Dzar Al-Ghifari, bukannya Muhammad tidak mau berdoa kepada Allah agar Allah kembalikan keinginanmu. Bukannya Allah tidak mampu dan tidak kuasa untuk mengembalikan tenaga muda gata bakwate Tuhannya ataupun masa muda gata bakwate Tuhannya. Sangat-sangat mampu dan kuasa ba Allah. Tetapi ketahuilah wahai Abi Dzar Al-Ghifari, yang bahwasanya semua ini sudah ketentuannya Allah, sudah takdirnya Allah. Setiap yang hidup pasti mati, setiap yang muda pasti lambat laun akan berubah menjadi usia tua." Tapi watelun pegah lagi nyan kun Nabi ketanya, "Jangan mundur, jangan menyerah, jangan patah semangat wahai Abi Dzar Al-Ghifari. Ada satu perkara, bila mana engkau mau mengerjakannya, maka lebih baik daripada ibadah-ibadah yang pernah dilakukan bak masa muda kata." Watan dengar lagi yang di Abi Dzar Al-Ghifari merasa senang, merasa lega. Ternyata nak ibadah cit bak wate Tuhan yang dapat melebihi daripada ibadah-ibadah lun bak wate muda kan Abi Dzar Al-Ghifari. Dengan spontan Abi Dzar pun berkata, "Pu teman perkaranya ni ya Rasul, ne pegah menghutat dan ingin tat ulun tuan nak kerjakan perkara tersebut." Nabi pun berkata, "Wahai Abi Dzar Al-Ghifari, di mana ada majlis ta'lim engkau hadiri, di mana ada majlis ilmu agama engkau datangi, sejum taduk dalam majlis ta'lim lebih god daripada kata ibadah sembahyang sunat 1000 rakaat dan ibadah-ibadah yang lain." Hana mesti wahai Abi Dzar Al-Ghifari kata tak kembalikan lem talake bak masa muda kata ataupun tenaga muda kata berjiwa lem bak wate Tuhannya. Hanya dengan satu perkara ini dapat melebihi daripada ibadah-ibadah yang lain. Kan maksud Nabi Muhammad nejak pegahnya bak Abi Dzar Al-Ghifari sebagai singgungan bahwasanya Abi Dzar urung berjabut kan ibadah Allah sekalian. Tapi kena tegaskan bak getanya umat yang bahwasanya begitu penting ilmu agama dalam kehidupan getanya. Dia pegah di Imam Ruslan, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Mandum-mandum kebaikan dan ibadah yang katanya pubut hana arti hana makna ba Allah apabila hana didasari oleh ilmu agama.
Kupu teman harta cukup jai, kupu teman jabatan di katanya cukup jai, rumah 2 tingkat, motor truk 10 buah di rumah, kenderaan Honda 60 buah, tapi ibadah katanya hang gedung le Allah, wap katanya hana tamita ilmu agama. Karena pentingnya ilmu agama, dalam hadis yang lain Nabi ni pegah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin. Apabila kita tak mengaku ada orang Islam lagi beriman, maka hukum jabutnya wajib. Han memada dengan sirah orang yang jabut akan lepas orang yang lain. So yang minta ilmu agama, Allah muliakan, Allah angkat derajat, Allah bahagiakan mereka dunia dan akhirat. So yang hantar minta ilmu agama, maka Allah hinakan mereka dunia dan akhirat. Meninggalkan ilmu agama merupakan dosa yang paling besar, sehingga terjadi kemaksiatan uronyo takalan wap katanya hana ilmu agama. Ketika kita tengok hana ilmu agama, kita tengok akan seput dajak lagi, ibarat tira urang gejak dalam seput hana sente, akan menggila ilmu, akan menggila duro dan menggila pupu lain wap hana ngeluh menan ke apabila kita tengok hana ilmu agama. Atrago piatra tanyo, atra tanyo jika atra tanyo pakon wap hana ilmu agama, hana bendungan mudah untuk digoda kita oleh syaitan, mudah kita tak turut hawa nafsu, sehingga berani kita menghalalkan yang haram, apalagi yang haram berani kita menghalalkan. Nyokuh wap hana ilmu agama, sehingga diriwayatkan li Imam Baihaqi, faqihu wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abidin. Sidra orang yang fakih, sidra orang yang alim, nyo lebih baik digoda oleh syaitan ketimbang 1000 ahli ibadah. Orang yang malim nyo lebih baik ketimbang semayang katanya yang hana ilmu agama. Sabuh ketika Rasul nejak sabuh masjid, ban kalian kena syaitan ni nak. Dia tanya oleh Nabi, hai syaitan, pakai hangkang ganggu apa orang tengah semayang. Puji seoleh syaitan, wahai Muhammad, ilung hanaya ke orang yang tengah semayangnya. Tapi ilung ya kepada orang nyompat yang duduk bak bineh masjid yang nyo. Pakan pada hari ipat tengah ibadah, pakan ya nyompat yang Karena yang nyo alim, yang ibadah je hana ilmu. Apabila lung ganggu yang je, gebedah orangnya geperbaiki, but lun sia-sia kena syaitan. Maka mari kita tanya orang yang tak gugah hati, tak ayunkan langkah. Kita tanya orangnya kata dapatkan draw debat GPS, kata dapatkan draw debat SMS, merupakan syiar yang sangat dirindukan dan merupakan panutan suri tauladan bagi kota-kota yang lain. Tapi seiring dengannya, mari kita minta ilmu agama supaya ibadah kita nak makna, nak arti di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka yang ingin lona pegah, apabila getanya hana ilmu agama, maka ibadah getanya han getung le Allah yang lebih bahaya getanya but tatu mire kan but tamu gure. Nyo bahaya getanya. But hana tamu gure tapi but tatu mire murun-urun lagi ibarat boh trung lam ji ho yang murun-urun tapi dia hana ilmu agama. Neu sabah contoh lun pegah. Sidra rumah dikun bak lako. Bang itanya kasih peluh tun dalam rumah tangga. Gesuot dia lako pakon teman pohana bahagia ngelun dalam rumah tangga. Gesuot dia rumah cukup bahagia bang. Dan merupakan suami yang tanggungjawab, dan merupakan suami yang setia. Nimita rezeki meli kunguk mana hingga waktu maghrib. Hana ni temui semayang maghrib. Hana ni temui mana kan yak mita rezeki poh 12 malam baru nuwa bang. Cukup setia, cukup tanggungjawab di dalam nimita rezeki. Bahkan keinginan mandum tercapai bang. Tapi bang, yang ikut rumah ilun hana perle nyan bandum bang. Tapi ilun yang perle don bang menjadi imam dalam rumah tangga lun yang betul-betul imam bang. Pakan uronyo kata ada pegah lagi yang dukul lelako. Bang padum-padum uro yang kau likut. Ulun pernah lun dengar kali 3 2 ga kasih peluh ga kagak pegah-pegah li imam dan li kecil. Selama don wa kena bang mesti ga hantam pernah de umlasah dia semayang maghrib berjamaah, mesti ga hantam pernah dia ikuti majlis ta'lim. Lun malai tat bang. Mulai maghribnya nejak bang umlasah. Dukul lelako hana tatjan. Tim semayang di rumah.
bagah liu tai tengok punya hana ilmu agama ke menan bagah liu idih na wirid na doa tak nak terbit hana mu'ah bang punya lagi nyan bahasa hanam dalih yang patah yang pat baje pungkuh wau kampung bang gukun lagi nyan dilakoh hana ling kupanyang takut gukun kalimat-kalimat yang hana got getamong dalam gesuk baje koko gesuk ijakrum gesuk peci gejaklah melasah segalang gejak gukun bak perumah ilung hana mupum cara sembahyang berjamaah jamun nak pubut watak SD yang pernah tengah dalam ni ho teman pakon untuk terus kedeh ke bancara bang memang drone tunggu sapu hanan depu hai kakak depu long muno kan ka pegah muno bang ni mentang lagi go pubut menan ni pubut ni jak aju watak mengkrep karabi kakak gejak getung semayang ternyata igop itu semayang irah jarau yang pikirah jarau nampum kemudian igop irah babah yang pikirah babah Olian oleh irahnya Bandung membaca di doa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas salihin sebagai peringat mentang kerana kelebihannya luar biasa. Igok nyampi ke berjaro gemet-met abah pu baca wallahu a'lam. Padahal dalam wuduk ada fardu, ada sunat. Tapi bila tengok hana ilmu agama, hana ada duri. Gukun dia urung awal. Bak fardu wuduk nanam. Dua yang tu put yang basah. Apabila hanjut lagi ibu ipak birah. Kemenang geperah dalam ya, apabila hanjut lagi ibu ipak birah. Tengok hana depu. Sehingga lagi tengok bak wajib mencampur dengan yang mustakmal hingga nasah. Kaku tamong dalam semayang. Waktu tamong dalam ikutnya gedang pah likut imam. Gedang ikut imam. Orang lain hana tegur. Pakan kerana ikutnya pakaian koko, peci. Orang yang kena jakrum. Tinggal orang lain nyomo yang terkedi salah imam, maka jib tegur. Di mana ada kesalahan imam. Ini cukup penting. Kemudian kita kebidian imam Allahu Akbar. Gebaca Fatihah. Gebaca ayat. Terap gurukung Allahu Akbar ka gurukung ilmu imam. Mandum rukung. Ternyata agaknya agak tumbun siangin membekah ke jakrum. Terap bekah jakrum. Diurungi likut kan cukup mudah kalian. Sebab itanya penonton lebih cermat dan teliti ketimbang pemain. Lagi main bola bak TV lagi MA. Yang ditanya tapeh meja-meja cukup bangai. Itu yang lengan menserah ke bang hanjuk usit. Itu yang kemenan mangat bak tak pegah. Jadi waktunya kita bayang tu orang likut kiban caranya. Tak nak kun subhanallah kan imam yang bermasalah takut karu ban sabah melasah kiban cara. Tinggal ada mudahnya bah tak cukai supaya nak mufhum, supaya nak gantoi jakrum itu sembahyang lain nak sah kerana kada aurat. Kerana tua pakai lu panjang yang nak CDI. Maka kada aurat dia. Dia mencukai tu. Tinggal kepada bahasa perumah gubernur. Kiban ni pubut legok, menan ni pubut ledro. Ternyata dalam semayang cut cemukeh. Menyau dilikut bercukai long niku, long kadente tungku imam sasaran. Trap bercukai. Ternyata bak watai kenuk sujud, tungku imam, watai bercukainya agak latah. Tahu latah kan? Tanpa sengaja tungku imam refleks roh muglum anak mudanya wah kena buat talak kerana hana jiu kena buat talak. Tingat anak mudanya lam semayang jecit temutrom. Monya tungku imam getrom long katente urung yang tulak bunuh yang cukai pun bunuh. Kah dia anak muda yang kah kena trom. Tingat anak mudanya memang hana balah jasa. Kata tempo ingat. Dicok can dengan tiga mujipoh tu anak mudanya. Rubah anak mudanya. Ipikir dia anak mudanya yang cukai bunuh nyom jadi pakat mu pakai ka jadi. Ibu dah ternyata tinggal dalam kebahasa perumah bunuh. Maka monya urang ilikut sohlun ilun sasaran tungku imam. Mampu dah yang tengok bawa sampai ubi raya tungku imam tip duha. Maka mu hambum ulak tungku imam. Ibabah dengan hidung mutaha bak ming. Gebedah tungku imam, kaku tem dang imam, item poh lam. Maka gecok ni mudahnya pre ke tampa. Ka ke tampa balik hingga singkat cerita dan dia pegah cok anak muda yang ti lam kulah. Dua tu rumah. Bertanya oleh permah. Bang, idra sapu hana ujun tan ruduhan pakan bulut. Kele permah puhan bulut ilung epat imlasah kai ti lam kulah. Wap hana ilmu agama.
Sang-sang wate dah cerita menankan ke gura-gura, sang-sang wate dah cerita menankan ke rekayasa, sang-sang wate dah cerita menankan ke dongeng. Tapi bila generasi di masa yang akan datang hana tabina dengan ilmu agama, akan terjadi yang laginya rupa. Maka mulai dari jino, mari kita pupuk kepada generasi-generasi kita di masa yang akan datang. Mari kita pupuk bak diri kita supaya ilmu agamanya mengatna dalam tubuh kita, ibadah kita getung oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bagi kita yang kena ilmu agama, mari kita jaga amal ibadah tersebut, kita rawat kebaikan tersebut supaya amal ibadahnya baik binasa wak penyakit hati kita. Kita mandum na penyakit ujub, ria, semaa, tekabur, iri, hasud, dengki, bandum na. Maka tugas bagi kita minta ilmu tasawuf. Beliau kitab Ihya Ulumuddin, kitab Arab ataupun kitab Siyarus Salikin, maka inan tak baca secara detail ataupun tak undang gure untuk tayu ubat hati kita. Jak rumah sakit Cut Mutiaranya hana ubat, jak rumah sakit Kesrem hana ubat. Ubat ji dalam kitab tasawuf cara ubat hati kita. Ketika hati kita tengok kana iri, kana hasud, kana dengki, maka kita hubungan dengan Allah akan buruk, hubungan kita dengan manusia pun akan buruk. Bahkan wap iri, wap hasud, wap dengki. Sebab irinya hana galak ada kekalan gop lebih. Ketika kena iri, jika hasud, tak perlu akai tengok. Bercilaka gop. Ketika kena dengki, nikmat yang nabak orangnya ada masjid bergada. Walaupun haiwa ke katanya. Maka dalam agama cemburu boleh. Itigop berkaya, ilum pi berkaya. Igop punya jabatan, ilung pi punya jabatan. Tapi hana mencelakakan gop. Nyo beda. Dengki dengan cemburu. Maka ubat hati kita dengan banyak-banyak mengingat Allah, dengan banyak-banyak kita mengingat mati, dengan banyak-banyak kita menyebut Allah. Lambat laun hati kita akan damai, akan sejahtera, sehingga hubungan kita dengan Allah God, hubungan kita dengan manusia God. Maka yang perlu kita garis bawahi ni bab subuh yang mulianya. Mari le kita di sisa-sisa hidup yang mantang Allah beri kepada kita, mari kita minta ilmu agama sebagai konsep untuk kita bahagia dunia dan akhirat, sebagai konsep untuk kita tak pesah ibadah kepada Allah, sebagai konsep untuk kita mampu merawat, menjaga ibadah dan kebaikan yang kali kita puput, yang kebaikan dan ibadahnya harapan dambaan kita bersama akan menjadi teman bagi kita ketika taif di alam barzah hingga yaumil qiyamah. Pet udip dalam dunia, han pet ban le ploton. Susah-susah udip dalam dunia, han susah ban selama-lama. Tapi pet di alam barzah, susah-susah di akhirat, akan pet dan susah selama-lama. Kita akan menderita selama-lama. Maka resiko kehidupan kita akan berawal singgah di akhirat. Apa yang kita tanam di dunia ini, inilah yang akan kita panen di akhirat. Tanam kebaikan, kita panen kebaikan. Tanam keburukan, kita akan memanen keburukan. Maka wa alaysa lil insani illa ma sa'a, bahawa sesungguhnya manusia tidak akan diperoleh kecuali apa yang dia usaha di dunia ini. Wa anna su'yahu sawfa yura, kemudian semua itu akan Allah perlihatkan mulai nyawang bak kerongkongan hingga di yaumil qiyamah kelak. Summa yuzau jazaa'al awfa, Allah akan membalas dengan balasan kita yang setimpal. Maka mari kita uranya untuk tak bersapat amal demi amal, kebaikan demi kebaikan, berlomba-lomba kita berbuat kebaikan kepada Allah, sehingga dengan kebaikan tersebut kita akan senang dunia dan akhirat. Harus tak udip wajib tak mati, kita tak ceri tak tinggal dunia. Dunia yang indah kita pandang, bahasa saat akan tak kubah dema. Kita bandum akan tasuk pakaian putih, kita bandum akan taih dalam kurunda, dalam kubu ulungan ulat. Di titik saat akan jikap tubuh kita dumna di dalam kubu na malaikat urangan malam sabi kesi isa. Kita bandum asai batanoh muwa batanoh. Tuhan petengah belang padang masya, belang padang masya luah mehala meribai tonjak tak pasang unta. Belang padang masya cukup dah tutup,
hanapat lindung bak kaya hana menyana taba amai di kampung nyan ke ngan pupayung ke tanya dumna mati di dunia menteng na ujung nang ro tutung belang padang masya apabila udip dalam dunia hana mesinggung insya-Allah langsung ke damang syurga. Mudah-mudahan kita Bandung selalu dalam ridha Allah dalam ibadah sepanjang masa, selalu kita dalam ampunan Allah di dalam taubat kepada Allah dengan taubatan nasuha. Talake tagade ba Allah urangan malam bumati kita dalam keadaan taat lagi muiman ura Jumaat bulan suci Ramadan. Talake tagade ba Allah butawa dalam husnul khatimah utademekun kalimat la ilaha illallah, bahagia di dunia sebagaimana yang kita harapkan dan bahagia di akhirat sebagaimana dambaan kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Demikianlah yang dapat ulun tuan sampaikan dalam waktu yang singkatnya. Mudah-mudahan menjadi cambuk dan peringatan bagi ulun tuan sendiri, juga menjadi renungan, pelajaran, ilmu tambahan dan ulang kaji bagi ibadah Allah sekalian. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kesilapan, kejanggalan dan serba kekurangan lainnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.